Tanyong bacut ayah, wakaf deungon DO. Nyoe ka ramé ureuëng tanyong. Peunasah ya. Lôn jaweueb nyan wakaf deungon DO, hana wakaf DO. DO nyan adalah bon. Taduek geutanyoe bloe seumén. Lam arti geutanyoe ka lheueh tabloe seumén lam zimah gob. DO nyan geutanda. Jadi seumén lam zimah gob nyan watée tajak cok, soe jak cok mantong, nyan seumén nyan atra geutanyoe. Tajok bak panitia. Berarti watée jak cok panitia, seumén nyan seumén geutanyoe ka lam tangan panitia. Jadi ka taseurahkan keu panitia. Untuk peue? Untuk geupeugöt meuseujid. Jadi nyan seumén geutanyoe mantong. Untuk geupeugöt meuseujid. Tatkala geucok seumén nyan geupasoe lé panitia lam meuseujid, hana payah niet-niet, hana payah sapeue, jeuet ju wakaf. Pi keu meuseujid. Meunyoe keu dayah, payah geuwakaf ateueh nama teukumpulan. Maka itanyong lé gob, DO nyan jeuet tapakék teungku. Peue jeuet tapakék na meuseujid saboh ka meukarat seumén. Jak cok DO. Hana masalah, DO sabab ka wakaf. Ha, asai tapeureuloh tazan izin po mantong. Ha. Dan apa pun izin maka ka geuseurahkan bak geutanyoe panitia. Geutanyoe daripada tacok seumén, seumén nyan treuk. Watée taseumeubeuet tacok seumén. Ha. Kan ka bak toko na seumén keudroe hana faedah. Inoe teuk bantu meuseujid laén. Tacok ju jinoe seumén, tajok meuseujid laén. Singoh watée tapakék tanyoe, ureuëng laén gajok seumén nyan. Sama dengan watée geubayeue seumén, teupo seumén, seumén ureuëng po DO bunoe. Watée geuculok lam meuseujid, jeuet ju wakaf. Jadi jeuet wakaf watée geuculok lam meuseujid. Tapi meunyoe dayah, meunyoe meulasah, meunyoe balée, payah geulapai lé panitia. Nyoe seumén nyoe wakaf teungku pulan. Nah, payah geukheun. Meunyoe geupasoe laju jeuet keu seudeukah. Hai tem tamong keu wakaf. Sabab meuseujid hana payah niet, hana payah lapai, karena masjid la yakunu illa waqfan. Tidak ada lah masjid kecuali peue mantong nyang ka jeuet keu meuseujid nyan wakaf mandum. Kecuali ata tacue. Sama lagée meunasah, ha? Ha, ya, sama meunasah payah taniet wakaf keu gob. Nyoe ka kheun wakaf payah takheun payah tapai. So, niet, so payah kheun, ya? Geutanyoe watée geujok. Watée geujok, watée geujok. Sabab wakaf jih ka padum ka maujud. Meunyoe seumén geubloe DO, ka maujud seumén. Lam arti geubloe DO geujok bak tanyoe sebagai pimpinan masjid, nyoe pat DO arti bon nyang bahwa seumén nyan ka lheueh lôn bloe. Singoh neujak cok, neuwakaf keunoe keu dayah, keu barangkapeue jeuet meuseujid, neupeugöt reunion pih jeuet, neupeugöt balée pih jeuet, neupeugöt kulah pih jeuet. Ataupun beukhusus bilék nyan teuseurah meunurot geuyue. Nyan watée tapakék. Watée tapakék teungoh, watée tapakék keunan talafai. Nyoe wakaf teungku pulan teuma nyoe. Hana lé jak cok lé panitia ju ayah. Biasanya meunan jak cok lé panitia masjid ju. Hana lafai lé po. Nyoe keu masjid hana payah lé. Payah lé. Tapi meunyoe keu peue laén hana geulafai lé panitia watée geucok, berarti hana jeuet wakaf, jeuet keu seudeukah. Seudeukah na kureueng. Jadi asid, seulama mantong balée, mantong ilée pala. Nah, nyang lôn kadang tuka-tuka di bak toko kon in langsung nyan, kon seumén nyan langsung, ya. Ai bloe lam zimah pane na meutuka. DO nyan bloe lam zimah. Kon bloe muayyan. Meunyoe tabloe muayyan nyang kreueh keudroe. Maka watée ka kreueh teungoh hana tuha ba. Meunyoe DO meuthon-thon inan han kreueh seumén. Maka bloe lam zimah. Jadi seumén saboh tak bak ureueng nyan. Nah, masjid ayah nyang seumén ka meuribée boh. Takheun tapakék untuk buka masjid leubeh deungon seumén. Jok keu masjid akrab lah. Hana peureulée lagée lôn jok masjid akrab. Tapi masjid nyan na peureulée laén. Oh, hanjeuet peubloe hanjeuet. Nyang peubloe hanjeuet, tapi meunyoe bak DO, DO bunoe. Meunyoe DO gohlom wakaf, jeuet. Jeuet, cuma, ha, geutanyoe hana amanah. Ubah na mana? Geuyue bloe seumén, geuyue wakaf seumén, ka teupeue laén. Nah, nyan meunyoe idin po jeuet, meunyoe tateusoe po, nyoe geuidin jeuet. Tapi meunyoe hana tateusoe po, hanjeuet. Di ureueng nyan kadang beuseumén di meuseujid. Mantakala meuseujid nyan hana lagée huköm jih untuk meuseujid laén. Jadi nyang peubloe hanjeuet lé nyan. Kiban? Tatuka peue? Saban cit. Nyang meukeusut gobnyan na wakaf seumén, dalam arti beuseumen harta gobnyan keu meu'ukuf. Mah hanjeuet keu meuseujid nyoe, jok keu meuseujid laén. Nyang keujeuet maka ureuëng teurimong DO, paih lakée idin ubak po. Ka neujok seumén. Singoh meunyoe hana meubutuhkan seumén, lheueh peubloe seumén, neubloe peue laén. Nyan leubeh jeulaih. Kiban? Meunyoe tapeubloe ju han sah, sabab bunoe geujok ureuëng nyang seumén, wakilah bak geutanyoe seumén, geuwaki seumén, tabloe seumén nyoe, geuwaki seumén untuk peugöt keu meuseujid. Tapeubloe ka hanjeuet, dosa. Dosa. Ha, sabab hana, sabab pura kheun, sabab nyang meukeusut gobnyan seumén. Hana si lagée bunoe lôn peugah, taputang keu meuseujid laén, nyan masalah, meurumpok pahala hana lom, sabab nyang meukeusut gobnyan teuk seumén keunoe si keu meuseujid nyoe, meuseujid nyoe gohlom pakai. Meunyoe geucok aju kreueh, geucok tapeujok keu meuseujid laén, dan seterusnya, nyan jeuet keubijaksanaan panitia meunyoe na masalah. Pun na masalah, na pahala gohlom. Ureuëng nyang geuputang, ha. Hai, ka jeuet ka lheueh meuseujid laén lé, seulapeh. Dudoe, dudoe nyang seumén nyan hana gadôh, seumén nyan geujok keunoe cit, bèk taputang keu toke. Na seumén geu-DO bak toko, jadi toko nyan lheueh geu-DO hana geucok lé panitia, karena hana peureulèe. Rupanya toko nyan ka itôp. Watèe peureulèe seumén hana cok lé. Nyan nyang tanggong nyan soe, panitia peue ureuëng meukat? Dari panitia urusan. Ureuëng meukat. Ureuëng meukat nyang tanggong. Hai gobnyan ka lheueh geujok péng gob. Ada geutôp keudè gobnyan ka mantong kan? Geutôp keudè mantong gobnyan. Meuninggai gobnyan, harta gobnyan. Nyang seumén gob teutap lam limah bak harta gobnyan. Cok harta gobnyan bloe seumén. Nyang peurtama ilèe nyang keu panitia masjid nyang peureulèe that masalah bloe aleue, bloe meurangkapeue nyoe supaya mangat jeulaih beuna konfirmasi ju ngon ureuëng wakaf. Ha. Nyoe aleue nyoe meunyoe teunyata leubeh singoh, ka hana mungken tatipèk bintéh aleue droeneuh. Tatipèk keu bintéh-bintéh göt, ha? Aleue na pok bintéh göt lom. Hana mungken kupeugöt keu bubông. Nyoe kadang-kadang meuseujid nyoe bin aleue singoh ka leubeh, lôn peubloe aleue droeneuh, ha? Neujok keu bubông. Maka bèk geuwakaf jinoe aju aleue, lheueh geubloe aleue geuwakaf aju nyan hanjeuet. Supaya tanyoe watèe tapakèk bunoe karang. Ha. Geudong patah, payah tapakèk si patah-patah, memang ka hai kan kamé lé gob kan. Pakèk seumeujid aleue patah, mana tapakèk. Ini patah payah meuganti jok kali geuwakaf bukan. Nah, ka wakilah benda wakaf tanyoe. Jok barang, meunyoe keu seumeujid hana payah meuwaki pih. Jok barang ni geupakèk keu panitia keu meuseujid, bapak nyang geupeuduek jeuet wakaf jeuet peuduek. Man meunyoe geuyue bloe, aleue teuga. Habéh, peue nyoe barmar, habéh aleue peue hana payah pakèk peugöt. Tatipèk bintéh ragöt nyan. Taboh keu bubông nyan jeuet. Ha, maka watèe geujok meunyoe leubeh, soe nyang leubeh treuk. Ha. Nyoe akan tapeubloe, tabloe nyang peureulèe laén keu masjid, beuna idin keu nyan. Sehingga teuingat lôn peugah seumeujid Catrung nyan na sidroe ureueng, peureulèe gobnyan tamèh sidroe keuneuk wakaf. Tamèh dari yup sampoe watèe. Sedangkan ka lheueh geucor peunomen. Ka lheueh geucor peunomen deungon wakaf gob. Jadi meukeusut gobnyan nyang peunomen nyan beukeue gobnyan lom hanjeuet lé ka lheueh woe duek ata gob. Keumanö duek ata gobnyan? Hana sampoe hana jadi wakaf pun dah. Hana peunoh. Ureueng lôn peunoh, baik-baik jak peugah hana peunoh lé. Meunyoe jeuet sambongan seumén nyan keudeh watèe ata gobnyan teupeugah, tausahakan pih. Nyang hèk that bak teulawok pih treuk. Beunyan. Ha. Ataupun tabloe ju seumén laén, tapeugah ju meuseujid, lé tapeugah, tapeubloe teuk nyan, nyan wakaf teuk keu meuseujid. Jadi, nyan ban cara ureueng wakaf. Padahai tawakaf péng aju peue nyang geupakèk lé panitia nyoe, ha? Tawakilah peue-peue nyang geupakèk keunan, nyan syuyu'ah. Masjid lam rata sagoe 100 ribèe péng tanyoe, lam tiep-tiep sagoe meuseujid na ata tanyoe. Ya. Jadi wakaf secara syar'i. Bak isinoe na bacut tanyoe bubena. Isideh na, sideh na, na mandum. Hana tertentukan. Misalkan Allah semen apa? Maka lôn peugah leubeh le pahala droen meuseudeukah péng laju keu meuseujid. Bèk neuteuntukan semen, bèk neuteuntukan peue-peue nyang geupakèk panitia geubloe nyan. Geujok keu engkong meusaboh nyan kana péng droen lam meuseujid nyan. Nanti geujok keu utôh pih ka hana. Jeuet keu bintéh nyoe kan teupeubloe nyoe. Hai utôh, jeuet keu bintéh nyoe. Kon buet utôh. Nyan buet utôh yum. Mana? Ha, bahkan tabloe semen, semen nyang meutipèe, semen ka han jeuet duek keu meuseujid, mana buet utôh. Maka adak keu engkong tajok, na balai tajok sigi-sigi, wakaf cit. Putra. Bagaimana? Gimana? Hai tah kheun in. In bintéh. Nyoe in bintéh nyoe ngon yum semen, padum boh semen, padum boh semen bintéh nyoe. 10 boh semen, padum yum 10 boh semen. 500 ribèe bintéh nyoe padum yum ni. Berarti 1 juta teungoh. Ataupun berubah. Minta tukang. Maka na yum na in nan. Semen juga suruh ibah na sabakah semen, mana sabakah semen mana tu. Balik pendapat hana sabakah semen. Peugah hana sabakah semen, semen hana manfaat. Semen ru manfaat. Tapi manfaat jih pajan. Pada dong nyoe, kan? Tapi kali talawak, kali talawak beuna bupah anu baru pah. Meunyoe taboh ié mandum ka hana cit teuma. Jadi kheun manfaat tertunda. Istilah nyan semen manfaat tertunda. Jadi watèe tabloe hana manfaat, tetapi watèe tapakèk ka na manfaat. Maka bintéh nyoe na atra ureueng po semen, na atra ureueng peupah tukang. Aleue pih meunan cit. Na yum aleue dan na yum ureueng pasang aleue.